Hola y bienvenidos a Inglés Fácil lento. Hoy aprendemos el sonido más común en inglés. Hello and welcome to Inglés Fácil lento. Today we learn the most common sound in English. Es un sonido que no existe en español. Se llama Schwa. It's a sound that doesn't exist in Spanish. It's called Schwa. El símbolo es un sonido muy corto y relajado. The symbol is... It's a very short and relaxed sound. En inglés, las vocales en sílabas no acentuadas a menudo se convierten en schwa. In English, vowels in unstressed syllables often become schwa. Por ejemplo, la palabra a casi siempre es schwa. For example, the word a is almost always schwa and no decimos. Decimos. We don't say ee. We say a book, book, a car, car. La palabra that también tiene schwa cuando va antes de consonante. The word the also has schwa when it goes before a consonant. The book, the. Book, the house, the house. Ahora vemos vocales en palabras largas. Now let's look at vowels in long words. La letra A in about se pronuncia. The letter A in about, la de, lat, la e on sister se pronuncia. The E in sister, sister. La O in memory, in sister is pronounced sister. La O in memory is pronounced Sir O in memory is pronounced. The U in support is port. Practiquemos juntos. Repitan después de mí. Repeat after me. A banana. B. A computer. Computer. The teacher. Teacher. About London. Bought London. My sister. My sist. A memory. Mem. Support me. ¿Por qué es tan importante este sonido? Why is this sound so important? Porque sin el schwa tu inglés suena muy rígido y español. Because without the schwa your English sounds very rigid and Spanish. Con el schwa tu inglés suena más natural y fluido. With the schwa your English sounds more natural and fluent. Es el sonido secreto de los nativos. It's the secret sound of native speakers. Gracias por aprender conmigo. Si quieres más pronunciación, suscríbete. Thank you for learning with me. If you want more pronunciation, subscribe. Creamos lecciones específicas para problemas de pronunciación españoles. We create specific lessons for Spanish pronunciation problems. Tu suscripción ayuda a nuestra comunidad. Hasta la próxima. Your subscription helps our community. See you next time.